Haluukkut, kammappassuakka. Live-ilaarniartunga una unnuk manna. Kingullermik ima ullut 14 qaangiupput live-erama taamatut. Uppertutut inuuninni naammattoortarsimasama ilaannik. Una avitseqatigilaarusullusi, oqaluttuarfigilaarusullusi assigiinngitsunik. Naammattoortarnikuusimasannik. Inuppassuit oqartarput ilaatigut Guuteqanngitsoq. Guuti pinngortitsisut uppernagu. Imaluunniit Jiisuseqanngitsoq. Qangarsuaq inuusimasoq. Imaluunniit anersaajallernartoqanngitsoq. Kisianni taakku annertoornerusumik eqqartornagit. Ukiuni qaangiussimasuni naammattoorsimasama ilaannik oqaluttuarfigilaarusullusi. 1989-imi, oktoberip 17-ianni Jiisusi annaassisitut uummatinnut isertinnikuuara qinoqateqarlunga Nuummi Inuunerlu Oqaluffiani. Taava massakkut ukiut 29 qaangiussimalerput. Aappaagu ajunngeriaruma ukiut 30-nngussapput. Ukiut taakku ingerlaneranni assigiinngitsorpassuit misiginikuuakka uppernerup silarsuaani. Nuannersorpassuit, sorsunnerpassuit, aamma inuttut qamuuna anniarnerpassuit naammattoornikuuakka. Ilaanni orlunerit anersaakkut nakkarnerit misigisarsimavakka. Kisianni nuannersut amerlanerujussuupput. Siullermik eqqaasinnaavara, taamaalluta Ilulissanilluta, iivangkiiliulersaarluta Qupulaarsuk Klubbimi Inuunerlu Oqaluffiani. Oqalussivugut Jiisusi pillugu. Taava qinnussineq aallartikkami naggataata tungaatigut. Taava qinnutsikkusuttut ilaa iserpoq oqarluni, siutimini marnillit, siutaa sunaaffa marneqartut tamarmik illuttut. Unnuarpassuarni siutaa maqisarsimapput, unnuakkut iteraangami, siniffianut imaluunniit akisianut tamatigut nipputtarsimapput. Taava naalisaariaruma unnukkut qinnupparput inuk taanna arnaq. Tusaamalersimallugu, qinnussisoqartoq inuillu ajorunnaarsitaasut. Taava qinnutereerlugu unnuk taanna imaluunniit imaappoq, arnaq taanna iserami issiavimmi ingitipparput taava qinnullugulu. Inip ilua tamarmik tippappoq marnersornersuarmik ulikkaarluni. Eqqaamaqqissaarpara taamanikkut. Taava nikeriarlunga arnaq taanna issiasoq siutaatigut illuttut assakka tutsippakka Jiisusillu aqqani qinnutilerparput. Taamani immaqa pingasuugunarpugut marlunngikkutta qinnussisut. Taava qinnupparput Jiisusip aqqani. Naammassavoq ingerlavorlu. Immaqa 5 minutsit missaanni katillugu isersimavoq taanna. Taava aqagumut aallartussaalluta, unnukkuunnguatsiarpugut umiarsuarmut. Taanna arnaq oqaluttualerpoq: Takuuk, unnuaq iterama aasiit mianersoqqissaarlunga akisera nippussimassammat massikkiartorpunga. Kiisa ingippunga marnermik siutinni aniasoqarunnaarsimasoq. Ajorunnaarsimallunga, siutikka tamarmik ajorunnaarsimasut. Ukiorpassuarni siutai taamatut maqisarsimapput ikiorserneqarsinnaasimanani nakorsaminngaanniit. Kisianni Jiisusip aqqani qinnukkatsigu unnuk taanna ajorunnaarluinnaqqissaarsimavoq. Nuannaarpugut Guutimullu qujaniarpugut arnaq taanna ajornaarsitaasimasoq pillugu. Taava aamma alla ukiualla Qeqertarsuarmiinnitta nalaani ukiorpaaluit qaangiupput. Nalunngisatta ilaat qialluni sianerpoq. Sunaaffa qinngamigut aanaarluni aanaartuaannalersimasoq nakorsaninngaanniit ikiorserneqarsinnaanani. Nakorsaq qilattartarsimagaluarpaat aanaarnera milinniarlugu, unitsinniarlugu, kisianni taamaasinnaasimanngilaq. Taassuma nalunngeriaramiuk qinnussisartunga Jiisusip aqqani saaffiginnippoq. Taava isumaqatigiippugut qiasorujussuugami tassa oqaloqatigiinnerani. Taava pilerpara assat qinngannut iliuktalerperleq qinnutissavakka Jiisusip aqqani. Taava qinnullugu aallartippara Jiisusip aqqani. Taava qinunera ingerlanerani qiajunnaarpalukkami manittuinnalerlunilu. Taava qinuneq naammassavoq ilivarpullu. Ullut pingasuunngikkunik ullut marluk qaangiuttut paasiniarparput qanoq innersoq. Taava oqaluttualerpoq Jiisusinngooq aqqani qinnullugu aallartikkakku. Taanna qingaani aanaarneq. Aanaarnera unissimavoq aakkunnaarlunilu. Aanaarunnaarpoq. Kingornalu ullormut tikillugu aanaaqqinnaani. Ukiorpaalussuit qaangiutereerput Naalakka aamma naalannassutsinik aamma tassani takutippaa. Ilumut ilungersorluta upperinnilluta saaffiginnikkaangatta Guutimut. Guutip qinnutit akisarpai. Guutip naalannassutsinik takutittarpaa. Taava aamma Danmarkimillu ukiut immaqa qassit qaangiuppat. Immaqa pingasut qaangiupput Danmarkimiinnitta Aalborgimiinnitta ilaanni. Bussini ikivunga. Taava kalaaleqaterput bussini ilaasut naammattoorpara. Taava oqaluttualerpoq qiterluttuarsimalluni ukiut 30. Sulinerminut akunnutigisarlugu. Taava pilerpara bussip tunuatungaanut ingikkiartorta. Bussini ilaasorpassuaqarami. Taava tunuatungaani allani inoqannginnami. Pilerpara niutinnata qinnussinnaavakkit issianiara tassani. Taava ingitseriarlugu isigaatigooriarlugu qinnutsilerpara Jiisusip aqqani. Taava qinnuppara sivikitsuaqqamik immaqa 10 sekundit. Taavalu nammineq malugisinnaallugu nissumini, qitermini arlaatigut soqartoq, kissalaartoq misigalugu. Taava niuvugut imatut annerusumik eqqartuinngilagut. Taava aqagukkut naammattooqqillugu oqaluttualerpoq. Tassa ukiut 30 missaanni qiterluttuarsimalluni bussini 10 sekundit iluani qinnukkakku Jiisusip aqqani ajorunnaarsimavoq anniarunnaarlunilu. Ukiut 30 iisartakkat allarpassuillu atortarsimagaluarpai, kisianni anersaat illarnertut pissaanerani attorneqarpoq ajorunnaarsitaallunilu. Guuti ajugaqanngitsugut tassani. Guutip aamma inuit atortarpai. Soorlu tamanna aamma assigiinngitsorpassuartigut aamma takuneqartartoq. Imaassinnaavoq aamma illit tamanna misigereersimagit. Taava aamma taamaallunga maani illoqarfimmi Sisimiuni eqqaarnikuugunarpara. Ajamma uia nalunnginnamiuk qinnussisartunga Jiisusip aqqani. Taava illoqarfimmi pilerpaanga Ulaarik atiataariarlugu ilinnut qinnutsittariaqaraluarpoq. Taava isumaqatigiippugut taakkununngarniarluta anaanakkuinut. Iserpugut, taava oqaluttualerpoq qanoq ililluni ajoqusernikuusimalluni qiterminik. Anniartarsimavoq, Sulisinnaanerminut akornutigilersimallugu aalisartuuvoq piniartuullunilu. Taava ingeriarluta biibiliversinnguaq atualerpara allassimasoq Esaja 53-imi. Ikiligaavoq pinerlunnigut pillugit. Sequmisitaavoq ajortuliagut pillugit. Pillaat taassumunnga tuttoq eqqississutigaarput ikiilu ajorunnaarutigaavut. Versinnguit taakkua atuariarlugit ingippugut qinoqatigiinniarluta qinnunniarlugulu. Taava qinnutinarpara isigaatigoriarlugit. Taava assut killisimanarami tassani qinoqatigiinnitsinni qinnussininnilu. Tamatta attorneqarluta misigigatta. Taava naammassigatta qiteruteqarami, qitequt iluaqusersuut qiterluttunut. Taava nikuippoq oqarlunilu upperaara ajorunnaarlunga. Qiterussuanik piiutigalugu. Taava oqaluttualerpoq: Jiisusinngooq aqqaneq qinullunga aallartikkama. Qilamminngaanniit kallertoq ittoq qitianut annerisaanut tussimavoq, taavalu taanna anniarnera ajorunnaarluni. Anniariunnaarlugu. Imaassimagaluarpoq, assut imatut pisoqartussaasimasoq sunaaffa ukiup affaa missaa qaangiuppata Nuummut suliaritikkiartortussaalluni taanna qitia pilatsikkiartorluni. Naalisarlugu, taava ukiup affaa missaa Nuummukarlunga, Nuummiillunga, Saanamut iserlunga, iserlunga siuninni naammattuuleriallariga taanna qinnunnikuusara. Taava qungujulluni ornikkaanga, pilerpaanga: Ulaarik, takuat pilatsinniarlunga maaniippunga. Suliarineqartussaagamami. Nakorsaq taanna qiterlunnera anniarisara pilanniarlugu assilisaqattaarpaat. Kisianni taamannariarlugu assigilaluarpaat taanna suliassartik tammarsimavoq, ajorunnaarsimavunga suliassaqannginnami angerlartilerpaannga. Tamatta nuannaarpugut Guutip ajunngitsuliorsimanera inummut tassunga pillugu. Nuannaarneq Naalakkamut qujassutigivarput. Taava aamma alla eqqaasinnaavara, suleqatiginikuusama ilaat. Ernumavoq, annilaangavoq assorujorujussuaq. Timimini naasoqarsimagami pullartatut ittut tinunerit pingasut. Taava kaffisoriartoratta pilerpara anilerluta: Assannut patilaarlara taanna anniarisatit. 10 sekundit iluanni qinnuppara. Anillutalu kinguninngua. Tassa nakorsiarluni misissorneqartussaalluni, assilisinneqartussaalluni taakkua tinunerit pillugit. Taava ammukarami nakorsiarluni taakkua tinunerit tamarmik tammarsimapput anniarunnaarlunilu. Taavalu suliarineqarani. Jiisusi aqqaneq qinnussineq pissaaneqarpoq. Jiisusi aamma oqarpoq ilinniartitsigami uannut uppertut. Tassa Jiisusi aqqaneq uppertut. Napparsimasut assamminnik patikkaangamikkit imaluunniit paasillugu attoraangamikkit ajorunnaarsissavaat. Ila imaanngitsoq inuk nammineq pissaaneqartoq. Kisianni Jiisusimut uppertut, kristumiut, taakkua qinnussisartut. Uagut nammineq piginnaanneqartitaanngilagut kisianni imaluunniit nammineq pissaaneqanngilagut allatigulluunniit kisianni Jiisusi aterni imminerminut uppertunut tunniuppaa atoqqullugu uanga atikkut. Ila. Taamaattumik neriuutaarutinngisaannaq illit uumannga isiginnaartutit. Neriuisaqarpoq suli. Taava aamma eqqaasinnaavara uani takulaariarlunga. Taava aamma nalunngisama ilaat ukiut qassit qaangiupput, immaqa ukiut pingasut missaat qaangiupput. Saaffiginnippoq kammalaatiga aqqutigalugu. tusarsimallugu qinnussisartunga Jiisusip aqqani. Taava pilerpoq qinnutsikkusussimagaluarluni, imaluunniit qinnutsikkusulluni. Taava isumaqatigiippugut uagutsinnukassasoq. Taava isermat oqaloqatigiippugut assigiinngitsunik. Taava pilerpara issiummut ingeriarit qinnutissavakkit. Taavalu taakku versinnguit aatsaannguaq eqqaasakka ikiligaavut pinerlunnigut pillugit. Sequmisitaavoq ajortuliagut pillugit, pillaat taassuma tuttut eqqissutigaarput ikiilu ajorunnaarutigaavut. Taakku atuariarlugit qinnunniarlugu nikuippunga. Niaqorluttarsimagami assut. Suliffimmini assut ukiup ataatsip missaa niaqorluttuaannaavilluni. Taava assaga tanerperleq niaquanut tutsippara qinnunniarlugu. Jiisusillu aqqani qinnullugu aallartippara. Taava naammassigakku qinnussinera oqaluttualerpoq: Takuuk, Jiisusip aqqani qinullutit aallartikkavit. Niaqqunninngaanniit taanna anniarisara qiteralikkut ammukarusaarluni, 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 ammukarusaarluni arminneeravit qitinninngaanniit tamarmik anillappoq anniarunnaarlungalu. Halleluja. Naalakkap pissaanini aamma takutippaa tassani. Inullu taanna anniarunnaarpoq ajorunnaarsitaallunilu. Nuannaarpugut Guutimullu unnersiutiginnilluta suliai angingaartut pillugit. Taamaattumik oqaqqissaanga neriuutaarutinngisaannarat, ullumikkut aamma Jiisus inuuvoq. Taamaattumik Jiisus aamma oqarpoq imatut: Takuallu ullut tamaasa najorpassi silarsuaq naggatissaanut allaat. Silarsuaq naggatissaqarsimavoq. Ullut makkua inuuffigisagut tassaapput nalunaaquttat akunneri kingulliit. Jiisusi oqaluttuarisaasa ilaat. Nunagut sajuttarumaarpoq ullussani kingullerni. Kaannersuaqartarumaarpoq. Inuiaqatigiit imminut sorsuuttarumaarput, sorsuppaluttunik tusartarumaarpugut. Tamakkulu pilerpatagooq annilaaqinata. Naalakkanngooq Jiisusi tikiuteqqiffissaa uppertunut aallerluni aaneralaannguanngorpoq. Nalunaaqutaq akunnera anersaakkunngortillugu atorparput. Taamaattumik illit piareersimavit? Massakkut juulleriartorpoq. Juullisiortarpugut Jiisusi inunngorsimanera qujamasuutigalugu nuannaarutigalugulu. Annaassisunnguaq Jiisusi nuannaarutigisarparput tipaatsulluta. Juullerpaluttut, juullisiutit aallartilerput aasiit erniinnannguaq, sapaassuit aallartilerput. Qujaniarneq, unnersiutiginninneq Guutimut Jiisusimullu tutsiutililiivipput. Taamaattumik nuannaaqataaniarina, neriuisaqarlutit, immaqa anniaateqaraluarputit massakkut, anniaatit Jiisusimut tunniuguk, nanertuutigisat Jiisusimut tunniuguk. Jiisusi aamma oqarpoq: Ornissinga tamassi. Erloqisusi, nanertugaassusilu, suleruluttusilu. Qasuertissavassi taava. Ernumavit? Annilaangavit? Sulerulussimavit inuuninni? Jiisusi ornissinnaavaa qinunikkut. Taassumalu neriorsuutini eqqissinermi tunisimalluni, taannaavoq aamma unnuk manna ilinnut tunniussinnaasaa. Imaassinnaavoq allamik neriunneerusimasutit. Imaassinnaavoq nakorsat ikiorsinnaajunnaarsimagaatit inuuninni. Biibilimi allassimasoqarpoq arnaq ukiuni 38-ni aanaartuarsimasoq. Ukiut 38. Nakorsiartarsimagaluarpoq nakorsanik ikiorneqarsinnaanani. Aningaasaatinik atulussinnarsimavai minnerpaannguamilluunniit ikiorneqarani. Ullut ilaanni tusamalerpaa Jiisusi aqqusinikkoortoq. Imatut neriunneqalersimatigivoq taanna inuk aanaartuartoq. Inuppassuit ingerlaffigivai, taakanilu Jiisusi siornganni ingerlavoq. Eqqarsarami nivingataaluunniit attuinnarukku ajorunnaassaanga. Taamatut neriunneqalersimatigivoq qamani iluunngarluni. Ornippaa Jiisusi inuit akornissigut. Takorlooriaruk assilianngorlugu. Jiisusi ornikkaa ilungersorluni sanngusarlunilu. Jiisusillu nivingataa qallersaataaniittoq. Qallersaataa nivingasortaa Jiisusi sianiinngisaani attorpaa. Taava Jiisusi attorneqarami, nivingataminik attorneqarami oqarpoq: Kiana attoraanga? Taava inuk taanna aaqartuartoq paasigamiuk Jiisusi arajutsinngikkaanik: Uangaana attorakkit, nassuerpoq. Uanninngaanniit pikkunartoq anivoq, Jiisusi oqarpoq. Pissaaneq uanninngaanniit anivoq. Taavalu inuk taanna aanaartuartoq ukiuni taakkunani ajorunnaarpoq aanaarunnaarlunilu. Ullumikkoqqissaaq Jiisusi aamma taama ippoq. Takusinnaanngilarput isitsinnik. Kisianni misigisinnaavarput anersaakkut illiarnartukkut. Uppertunngooq qinnutaa ilungersorunik kimittoqaaq. Jiisusi asavaatit. Uanga nammineq meeraallunga inuusuttuarallungalu tusaamavara Jiisuseqartoq, Guuteqartoq, aammalu ajortorsuaqartoq, diaavuleqartoq. Kisianni 10 missaani ukioqalernissara tikillugu imatut misigisaqarfiginikuunngilara. Eqqarsartarsimavunga toqugummimmi sumut pissaanga. Tusaamavara paradiiseqartoq ajunngitsumik. Tusaamavara aamma uneriffeqartoq ajortumik. Taakkunani ninniorsimavoq inuunera anersaara. Toqugummimmi sumut pissaanga, ilaa taakkua eqqarsaatit ninniortissimavaannga. Taava Jiisusi Annaasittup ilassiakkut 1989-imi oktoberip 17-ianni. Puiunngisaannarakku taanna. Nalujunnaaqqissaarpara ilumut toquguma eqqissiguma Guutip najugaanut piumaarlunga. Guuti ataatatut taasinnaanngorsimavara. Guutillu qitornarigaanga nalujunnaaqqissaarsimallugu. Biibili atuaraangakku taamanikkut sioqqullugu tamanna paasineq ajorpara qanoq isumaqarnersoq. Taava Jiisusi Annaasittup ilassereerlugu Biibili uummarpoq soorlu nerisassat uannut nerisassatut tunniunneqartoq. Anersaakkut illiarnartukkut ineriartorlunga tassanngaanniit aallartippunga. Ullaakkut qinusalerlunga, ullaakkut nuannaarlunga isertilerlunga. Ajorsuunneqanngilanga qanoq qujassasunga ilaalu ilanngullugit. Kisianni uanga inuuninni pisoqarpoq nuannaarnermik, tipaatsunermik eqqissinermillu. Ullaakkut iteraangama qujanaq Jiisusi inuunermi nutaamik tunigamma. Ulloq ingerlariaramik. Taalliorlunga erinniortalerpunga aamma taassuma kingorna. Taalliornermik erinniornermik tunineqarpunga, unnussiutiginnissutit sanasalerpakka. Massakkut nunatsinni aamma tamakku inuuneq taaqulaffiani aamma atorneqartarput sanaama ilaat. Guuti ajunngitsuuvoq, tunissutinik tunissisarpoq, inuit asagamigit. Aamma illit asavaatit. Nuannaarutta, aliasukkutta Jiisusi tassaavoq. Biibilimut una atuarluni pissarsinartartoq. Inuppassuit isumaqartarput Biibilimi qanoq atuassagakku. Evangeliit allakkaniittut, testamentitaamiittut. Matthæusi evangeliua, Lukkarsi evangeliua, Markursi, Johannesip evangeliua, taakku atuarukkit Jiisusi kinaanersoq ilisarilluarsinnaavat. Jiisusi nunami saqigallarami qanoq saqisimanersoq, Tassani aamma ilinniarsinnaavat. Qanoq ililluni qinnuisalersoq ilikkarsinnaavat. Qanoq ajoqersuisoq Guuti pillugu. Qanoq qinnussissasugut ilinniartippaatigut. Annaassisut ilisarilerniarukku testamentita atuarniaruk. Evangeliu Matthæusi allagai. Evangeliu Markusi, Lukkarsi, Johannesip allagai. Taava Naalakkap Jiisusi ilisarilluarsinnaassavat. Siullermik una uppertutut inuuleqqaarama ima kanngusuutigeqqajaasarsimagakku uppertutut inuunissara. Oqaluffik ornittagara inuunertaa oqaluffia. Taamanikkut misissuisumik taaneqartarpoq. Ukiorpaalussuarmi qaangiupput. Kisianni kingornatigut inuunertaa oqaluffinik taaguuteqalerpoq. Ilaquttakkami qanoq oqassappat? Immaqa ikinngutaarutissaanga. Immaqarpassuit takkussuupput. Immaqa soqqusaajunnaassaanga. Tamakkorpassuit eqqarsaatinik kaavipput fjernsynertutut illunga. Kisianni qinoqatigiinnermi peqataagama, erniooqqissitaaninninngaanniit sapasunaq pingasut missaat qaangiummata misigisaqarlunga nuannarsumik eqqissinartumik illarlunga unnuk taanna qinoqatigiittuni qinnunnaqarama oqarluni Guuti qujanaq Ulari pillugu. Tassani taamatut Guutimut qujaniarartoq anersaamik illernartumik uummatiga immerneqalerpoq. Kingornatigut aatsaat paasivara Biibilimik allassimasoq Guutinngooq asanninnera uummatitsinni kuisaasoq anersaakkut illernartukkut. Paasillugu ilumut piviusumiillunga. Ittoorutigiunnaarpara, kanngusuutigiunnaarlugu Jiisusi taassallugu inoqatinnut, Guuti pillugu inoqatinnut ittoorunnaarpunga. Ila upperisarsiorneq imaattarpoq. Shh. Eqqartueqinak. Tamaani eqqartueqinak. Kanngusuutiginneq tassaniippoq. Ittoorutigissanngilarpunngooq Jiisusi. Kanngusuutigutsigu kanngusuutigineqarumaarpugut, ittoorutigutsigu aamma ittoorutigineqarumaarpugut. Kisianni taamaakkaluartoq, taama atugaqarsimagaluartugut, kanngusuttarsimasugut allatigulluunniit Jiisusip asavaatigut, aamma illit asavaatit. Imaassinnaavoq uppernerup tungaatigut alloriarusuttaraluartutit. Kisianni inoqatitit, aappat, uiit, ilaquttatilluunniit aporfigisarpatit. Aap, uanga aamma tamanna aqqusaarnikuuara. Kanngusuutiginninneq, ittoorutiginninnerlu. Kanngusuutissamik tunineqarneq ajorput uppertut. Kisianni nuannaarneq, eqqissinerlu anersaakkut illernartukkut Guutip neriorsuutigivaa inunnut tunniutissallugu. Allassimasoqarpoq aamma ullussanikkut kingullerni Guuti anersaamik illernartumik kuisiumaarpoq inuusuttunut. Utoqqaannguit sinnattorumaarput. Takorluugaqarumaarpugut inuusuttut. Profeetisut silittuutinik oqalukkumaarput. Taakkuupput neriorsuutit. Biibilimi ilinniartitaanerit pisalerpakka inuunertaa oqaluffianut naalagiartalerama. Jiisusi pillugu ilisimasaqarnerulerpunga. Guuti pillugu ilisimasaqarnerulerpunga. Ilagiit pillugit ilisimasaqarnerulerpunga. Sorpassuit ilikkarpakka inuunertaa oqaluffia aqqutigalugu. Taamatut peqqissimingasaannarpunga ullormut manna tikillugu taamatut inuunera ingerlatilersimagakku. Soorlu oqartunga aamma nakkartarsimavunga anersaakkut, erloqisarsimavunga allatigullu. Kisianni nuannersorpassuit amerlanerujussuupput. Naammattoorsisaqaanga qinnutsikkusuttunik, anniartunik, uummalluttunik, allatigullu anniaateqartunik. Taamaallunga Nuummi inuunertaa oqaluffiani qinoqatigiinnermi pingasunngornikkut takkukkiartorpunga. Unnuk taanna isersimavunga tassani qinoqatigiittuni ilaallunga. Taava naalisarlugu. Qinoqatigiinni naammassimmat Anersaap Illernartup uannut takutitaa imminut toqunnissamik eqqarsaat inunnik pigineqartoq takutippaa. Taava sassarlunga oqarpunga, imatut eqqarsaammik massakkut pigisaqartoqarpoq. Taava qinullunga Jiisusip aqqani taanna kipitillugu. Qimaguteqqullugulu Jiisusip aqqani. Taava naammassigama najuttut akornanninngaanniit qiasorujussuanngortoqarpoq. Taava paasivara taannaasoq. Qinnupparpullu pilluaqqullugit Jiisusip aqqani. Taavalu angerlarpugut. Ullut pingasut qaangiuttut aqqusinikkut naammattoorlugu inuk taanna pilerpaanga: Uulari, takuuk. Unnuk manna imatut eqqarsarsimavunga: Qasungaarama atugarliorlunga allatigulluunniit naalliukkama qinoqatigiittuunereeruma imminut toqunniarlunga aalajangersimavunga. Kisianni Guuti ima ajunngitsigivoq. Guutip aqqutissiuussinera imatut pitsaatigivoq: Suli angerlanngitsoq taassuminnga anersaaminngaanniit, toqu anersaavaninngaanniit aniguisippaa. Inullu taanna massakkut ajunngilaq. Sulilluarpoq akornatsinni, kalaallit akornatsinni. Taamaattumik illit aamma Guutip arajutsisimanngilaatit. Neriuut piginiaruk, neriuisaqarpoq. Imminut toqunneq akilersinnaanngilaq. Timi toquinnarsinnaavat, kisianni Jiisusi asavaatit. Uanga nammineq inuusuttuarallunga asannilersooqqaarnerup nalaani imminut toqunnissamik eqqarsaateqarnikuugaluarpunga aamma. Pakatsingaarama ajuallallunga allatigulluunniit. Kisianni taamatut pisoqanngitsoornikuuvoq. Qujasarpunga taamatut pisoqarnikuusimammat, qujanaqaaq qaangersimagakku. Aqqutissiuunneqarsimavunga. Aamma illit qularinngilluinnaqqissaarpara aqqutissiuunneqartartutit. Aqqutissiuunneqartutillu aamma massakkut. Imaassinnaavoq massakkut neriuisaarussimassutit. Imaassinnaavoq neriunnerit nungussimasoq. Kisianni Jiisusimut qinusinnaavutit. Qinoqatigisinnaavakkit. Jiisusi aamma illit inuunnik akuliutissasoq. Arlarit allannikuupput uani qinnunneqaqqullutik, qiterlutullutik allatigulluunniit. Aap, qinnussilaarumaarpunga naammassileruma. Inuuneq atugarput sorsunnerinnaanngilaq, atugarliornerinnaanngilaq, kisianni aamma nuannersorpassuit tikilluaqqusassavatit. Ullaakkut iteraangatta tassaavoq Guutip ilinnut uannullu tunniussaa. Imaanngitsoq illit peqqikkavit, kisianni Guutip pilluaqqusinera tassaavoq. Versi aalajangersimasoq nuannarisarpara Tussiatit 118-imiittoq. Tamassa ulloq Naalakkat pinngortitaa qiimmattarluta tipaatsuutigisigu. Ullaakkut iteraangavit peqqillutit Guuti unnersiutigisarniariuk nuannaarutigalugulu. Taassumami inuunermi tunisarpaatigut. Oqarsinnaavutit: Guuti-aa qujanaq inuunermi nutaami tunigamma. Qujanaq peqqinnermi tunigamma. Amerlanerutinniakkit qujassutissatit Guutimut. Apeqquterpassuarnik tunioqqaannarnagu Guuti: Sooruna, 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 sooruna. Ikinniaruk qamani: Qujanaq inuunermi nutaami tunigamma. Qujanaq massakkut peqqikkama. Qujanaq peqqikkama, ilaalu ilanngullugit. Nuanniitsut eqqarsaatigileraangatsigit ammut isigilertarpugut uffa massakkut qaamaneq takusussaallutigu. Qummut qiviarniarit, Massinniarit nakangiunnaarlutit. Massikkuit qaamani takussavat. Sikigaguit taartut isigissavat aqqusineq. Takusassaqanngilallutit tassani annerusumik. Kisianni massikkuit qaamaneq takussavat. Anersaakkut Jiisus qiviarsinnaavat. Jiisus oqarpoq: Uanga silarsuarmut qaammaqqutaavunga, uannut uppertoq taarsiussanngilaq, qaammaqqulli inuunartoq pigiuassavaa. Uanga pigilersimavara taanna qaammaqqut. Jiisusi. Siornatigut taarsiorsimavunga. Kisianni qaammaqqut pigilersimagakku inuunera qaammarsagaajuartarpoq. Nikalluleraangama qiimmassarneqartarpunga. Inuit allat aqqutigalugit, imaassinnaavoq suleqatikka aqqutigalugit, ilaquttakka, kammalaatikka allalluunniit aqqutigalugit, aamma pinngortitami isiginnaakkakka, aqqusaakkakka, Guutip asanninnermut takutittarpai. Pilluaqqusaanik misigisaqaraara. Taamaattumik oqaqqissaanga: Massinniarit qummut qiviarlutit, nakangiunnaarlutit, massikkuit qaamaneq takusussaavat. Taamatut uummammioruisannik avitseqatigilaarpassi oqaluttuarfigilaarlusi. Uanilu naggataa qinnussilaarusuppunga. Qinnussinissara ajorinngikkukku, suna godt toorsinnaavarsi imaluunniit arlaat toorsinnaavarsi. Uummataasamilluunniit nassitsisinnaavusi qinnussinissaq ajorinngikkukku. Uani takulaarlugit. So. So. Qinnutissavassi. Illit aamma assatipaarlassinnaavatit. Eqqarsaatigalugu Jiisusi uangaanngitsoq. Kisianni eqqarsaatigalugu Jiisusi taannaasoq qinuffigigipput. Jiisusi qutsavigaakkit ukua isiginnaartut tusarnaartut pillugit. Qujanaq illit nalunngeqqissaarakkit, massakkoqqissaaq qanoq inissisimanersut. Qinnuppakka anersaakkut taarsiorneranni illit qaammarsassagitit. Neriunnermik, asanninnermik tuppallersagaanermillu qinnuppakka inuunerat anersaavat immerneqaqqullugu massakkut. Qujanarlu aamma qiimmassagassaasut illit qiimmassarakkit. Qujanaq uppernikkut nutaamik alloriaqqinnissaanut qujanaq aamma illit aqqutissiuukkakkit. Qujanaq ajoqersuugavit Naalagaq Jiisusi taannaagavillu ullut tamaasa najuisoq. Qinnuppakka qitermikkut anniarisaqartut, ujallumikkut saanimikkullu anniarisaqartut, massakkut qinnuppakka Jiisusi aqqani attussagitit massakkoqqissaaq. Assap pissarsuaq tutsinniaruk qiterlunneranut. Qinnuppakka aamma niaqorluttut, niaqqumikkut anniarisaqartut, massakkullu ajorunnaarlik Jiisusi Kristusip Nazaretimiup aqqani. Qinnuppakka ilaqutariinnerup tungaatigut atugarliortut, sorsukuluunnermi pigisaqartut, taarsiortullu, qujanaq ilaqutariinneranni illit ataaseqatigiinnermik pilersitsissagavit. Avissaartuussimappata ilaqutariinnerminni qinnuppakka anersaaq ataqatigiinnerup akaareqatigiinnerullu anersaava aallartissagit taakkununnga. Angerlarsimaffiallu qinnuppara Jiisusip aqqani eqqissinneqarluinnaqqissaassasoq. Naalagaq Jiisusi qujanaq illit qinnutsit tamaasa tusartarpatit. Qujanarlu pisariaqartitsisut ukua illit pisariaqartitaannik massakkut attorpatit. Qujanarlu unnuaq manna iluamik sinittarsimanngitsut unnuaq manna sinilluassammata qasuernermik pigisaqarlutik. Jiisusi aqqani qujanaq neriutaarussumasut nutaamik neriunnermik immerpatit. Nuannaarnermillu pisariaqartitsisut qinnuppakka aamma immissagitit massakkoqqissaaq. Naalagaq qujanaq ernumasut annilaangasullu qinnuppakka tassanngaanniit aamma aniguisissagitit. Jiisusi Kristusip Nazaretimiup aqqani. Amen. So, taamaalillunga naammassivara, avitseqatigilaarsinnaagassi qujanarujussuaq. Guuti pilluaqqulisi tamannguassi, sinilluarisilu. Bye bye.